Maun-alin, inan no feton, povu doben Timor-Leste. Tinan-tinan, loron 28 de Janeiro, Governu Timor-Leste, liuhusi Ministériu da Saúde, komemora Loron Mundiál ba Lepra. Eventu importante ne'e atu alerta no fó hanoin ba ita hotu katak ema ne'ebé mak hetan ona moras lepra presiza ita hotu ninia tulun no apoiu. Nune'e, liuhusi komemorasaun ba loron importante ne'e, hodi hatudu katak komitmentu Governu Timor-Leste ba zero moras lepra, zero ba transmisaun husi infesaun lepra, zero dezabilidade, zero estigmasaun no diskriminasaun. Nune'e tema ba tinan ida-ne'e, ita labele hadook an husi ema ne'ebé moras lepra. Família no komunidade ninia suporta importante ba sira-nia di'ak. Nune'e, Ministériu da Saúde, liuhusi polítika no metas husi tinan 2011 ba 2018, kontinua deteta hodi halo tratamentu ba moras lepra hodi tama ba faze eradikasaun to'o tinan 2030. Nu'udar Vise-Ministra Saúde ba Asuntu Kuidadu Saúde Primária no Ministra Saúde em exercício, ha'u husu ba profisionál saúde sira iha territóriu Timor laran tomak atu servisu ho profisionál no serví ho laran hodi hala'o tratamentu ba pasiente sira ne'ebé afetadu ho moras lepra. Alein ne'e, presiza hala'o mós atividade ba promosaun oinsá kontrola moras lepra. Importante liu maka identifika no halo kedas tratamentu sériu ba pasiente sira to'o iha sira-ninia horik-fatin. Ikusliu, ha'u husu mós ba média nasionál sira atu bele ajuda Ministériu da Saúde hodi habelar informasaun ba komunidade kona-ba moras lepra katak moras ne'e bele kura iha ospitál, sentru de saúde no mós iha klínika privadu sira iha Timor-Leste. Obrigada.